Claudia rencontre l'hippocampe. À la sortie de l'hôtel, je croise la fille du musée qui retire ses lunettes de soleil et me fixe. Voulez-vous que je vous ouvre le musée d'ethnologie pour prendre des photos? Fibres de soie, fibres de coton, de laine et de lin, instruments de musique de la tradition crétoise. Je lui raconte ma vie, partie à 19 ans d'Argentine, fuyant la dictature et mue par la curiosité d'un pays au suivant, jusqu'au rêve éveillé mexicain. Elle m'apprend des merveilles, la fleur blanche qui embaume le patio du musée et Daouli, le tambour à deux pots de l'île. Daouli, le tambour à deux pots de l'île, à deux pots de l'île, Daouli. L'après-midi avance comme un hippocampe, plus séducteur que le crépuscule à venir, et les signaux énigmatiques des éoliennes sur la crête des collines, où Claudia rencontre l'hippocampe. Elle a disparu. Ce que réclamait le poète à point fermé, mais c'était sans compter sur l'écho des formants, ce que réclamait ce prince naïf, de l'eau pure, de l'eau ronde, union du feu de hache et de l'eau. Voda, voda d'un pas de danse, Ka répondait l'écho, Ka, falsifié, l'écho lointain, puis rapproché, vodka, vodka, vodka avant l'enterrement, avant l'adieu, vodka comme la perte de souvenirs, la douleur, l'âme à peine affinée qui va chantant à tue-tête. Le poète, conciliant, s'en remet à tous ces diables pour célébrer l'invisible croix et le temps affublé de tant de jolis cœurs. En Orient, sans boussole, corps plaqué comme un moustique, treillage aux vignes frondeuses, primeur d'ombre, Arisha en est le son arabe. Sous elle, ancêtres et nouveau-nés ont le silence troublant. Arisha, souche d'une histoire, tue, invite à baiser furtif, l'éros, serpente, la fraîcheur de l'après-midi. Arisha, l'enfance apprend à magnifier les cicatrices de crépuscule. Vigne, vigne encore, vigne vierge aux yeux broussailleux comme un fidèle. Vigne inclinée, caprice de lyre qui remonte le temps, fusée subtile. Lyra entrelacée aux vignes, déclin de nuit, l'âme sort couteau de partage et folie. Lyra offre à la terrasse légende de voyage. Le bateau tangue dans un verre d'eau à moitié plein. Comme nuit tremblante, la vie s'accorde à chaque timbre de lyra. Offrande au loup de lune. Aphrodite sort son grand jeu de brume, où les présents deviennent cordes de lyra et l'archer, capitaine de toute déroute, faisant régner anarchie des amours. Lyra et vigne s'enveloppent d'oubli. Nous rêvons avec les enfants du désastre à une issue musicale aux injures envers la nature. Lyra affronte la guerre et la poursuit d'une mélopée obscure pour faire chavirer superbe uniforme de vanité. Vigne sauvage, étranglant les idées reçues. Les mots tombent comme des mouches. La nuit
peut ainsi perpétuer le vide noué au désir. Lyra, bras armés de sobriété, amène le croissant de lune, comme épousé, ignorant son destin. Vigne danse alors que Lyra instruit rituel ancestral. Soucoupe volante sur table, amincie à l'usage. Vigne danse alors que Lyra se laisse happer par le vent à taille fuyante. Pluie du fort intérieur, timbale et tour de rein, créant circonvolution de terre absente de sa propre célébration. Terre possédée par d'immondes fiancés, accumulant pierre après pierre, réseau après réseau. Terre aux flambées de troupes masquées d'anges, terre émiettée, surveillée, pulmonaire, offerte comme la tête sanglante de Saint Jean-Baptiste. Tête roulant dans les vignes, sang mêlé aux vendanges. Lyra accompagne toute tragédie en multipliant sentiers de liberté. Vigne au vent, vigne au vent, vigne au vent, Lyra et Lyra, songe de vigne, toute douleur bue et incarnée. Comme ces filles qui fendent le silence d'une cicatrice, l'eau affleure le volcan. Les voix se déchirent à l'unisson, mouettes étourdies par la perte de lumière, cœur chevillé par le flottement. Cette fois, nul palais ne surgira du sourire d'autrui, juste une trêve. Comme ces filles qui nous piègent dans le miroir de nous-mêmes, enfantent la stridence des mouettes. La prière masque le crépuscule et aspire le plongeur égaré. Alors que l'air confisque toute tentative de fusion, nous côtoyons la naissance de l'aventure. Les bateaux de la rade nous observent, hébétés par le tremblement de nos voiles en absence de vent. En absence de vent.